Haimena je tingchu ma i, zai kelum, i Awang Riamme ne nemai ’nduikeu zie 20 tingkum 2024, rimai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. Uttarakhand State ge Uniform Civil Code, UCC gu hingde kai ra hangge kamkeu gaibe lam ge Uttarakhand State gu Chief Minister Pushkar Singh Dhami ne sa ze Uttarakhand State ge Uniform Civil Code, UCC gu hingde ze makum tingkum 2025 keriekeu ge kai ’nchi chak kai gu de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge Uniform Civil Code, UCC gu hingde kairailangbe ze Uttarakhand gene gu rei de lei. Zai ne Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze, aipau UCC gu hingde ze Uttarakhand ge kailube chângge Indiaram ge paknabe ge Assam ge kai gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne du sa ze BJPme ne Indiaram statebe bam sangne ge aipau UCC gu hingde ze kai kam gu lei ze kacheu lei. Zai ne ’nzenai ’nduikeu zie 19 ba mai ge Indiaram gu sam kahakibe bam Parliament ge BJPme nai oppositionme kakge kakleube pe ze protest tewbe gene Congress gu leader Rahul Gandhi ne MP mina hangkat ze chuibeibe gene BJP MP Pratap Chandra Sarangi pei deitau bei ze kahazam lei ze kacheu de lei. Kakena aipau lam ge Congress gu leader zai ne opposition ge besuitewbepeu Rahul Gandhi ne sa dai ze BJP MPs ne pechu chui ze Parliament ge gut ra hangge kabe gene pechu tewkansau lei ze kacheu lei. Zai ne Nagaland gu BJP MP Phangnon Konyak ne du sa ze Lok Sabha ge opposition gu leader Rahul Gandhi ne Parliament gu premise ge pesuage wang ze zai siabe tewlia ze ’nrung bei dege pesui hangga ze pelung wangchang ta di lei ze du kacheu de lei. Zai ne Parliament gu premise ge protest tew ze BJPme benai oppositionme kakge kat-kat ze katingkangbe gene BJPme gu MP mina hangna kahazam lei ze du kacheu de lei. Zai ne Assam gene Congress gu MP Gaurav Gogoi ne du sa dai ze Parliament gu premise ge protest tewbe bam ge BJP gu MPsme ramme hetui tei lu ze penui ba ge wangbe ngau lei ze du kacheu de lei. Zai chige BJP MPsme ramme ne Congress gu President Mallikarjun Kharge benai Rahul Gandhi du du tewkeleu ze chui lei ze du kacheu lei. Zai chipau hige Parliament gu premises ge security kereime ’ngga lei ze sa lei. Zai ne Congress gu President peu Mallikarjun Kharge ne sa dai ze BJP MPsme ne pechu Makar Diwar ge chuibeibe ziegene pe pî keluakpui kahazam lei ze du samrau lu ze Speaker Om Birla dage pei gai lei ze kacheu de lei. Aipau lam ge inquiry lu ra hangge du kie ze demand tew lei ze sa lei. Zai BJP MPsme je chuibeibe lam gene ziemmename je deichat ra hangge ka lei kacheube gu case Congress gu leader Rahul Gandhi peireige kai gai lei ze du kacheu lei. Zai ne Bangladesh kedei gene ziemmena kesiame Al Qaeda hênamkiangna sipai ge kakezaume mina hang desetme je Assam Police Special Task Force, STFme benai Kerala Police sipaime ne hero lu ze peu ze operation tewbe gene Kerala gene nîm de lei ze kacheu de lei. STFme ne sa ze chi penui ne nîm nime Bangladesh kedei gene Al Qaeda hênamkiangna sipai ge kakezaume ziemmena kesiame mina hang desetme bau ze Indiaram ge heguang ze rezie teime BJPme benai RSS zai ne Hindu organizationme je ’nchat ze deikeleu ra hangge kam lei ze kacheu de lei. Zai ne Assam Dima Hasao District ge ’nzenai ’nduikeu zie 19 ba mai ge North Cachar Hill Autonomous Council, NCHAC gu Chief Executive Member Shri Debolal Gorlosa ne getheiliame tew ra hangge teacher gu post kecham cham ge kelâng lume candidates 340me je appointment letters peipat kaibe tâtew gai de lei ze kacheu de lei. Zai ne getheiliame teachers tew ra hangge kelâng lume candidates 340me je appointment letters peipat kaibe ruagene anui Zeme ngau lume mina hang 28me peireige du Zeme mansa kibau lam gene misuiyi zai getuabe recha gaibe sam peichang gai de lei. Zai ne North East State Assam ge Congressme protest tewbe gene kakleube kakbuakbe pat ze Congress ge kanggume worker mina hangkat chai dibe ziegene Guwahati East District Policeme ne Dispur area ge ziemmename ramme pebau tew ze ndui mak ra hangge under section 163 Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita 2023 gu hingde kai gai lei ze kacheu de lei. Zaine aipau lam ge official order peipat kaibe lam ge Deputy Commissioner of Police East Police District ne sa ze mina hang mengeu peirei ndui mak ra lei ze acheu, zai Capital Complex Dispur area gene kilometer 1 lungge slogan du sa mak ra lei ze kacheu de lei. Aipau hingde kaikeu kaibe ze nzenai nduikeu zie 19 bam mai ge, zaine kanduibe zaine kecham chambe kahangibe bam ra lei zai ndu besuitewme district ge authoritiesme je neumi ra hangge nang gu lei ze sa lei. Zaine National Investigation Agency, NIAme ne kepeube ta tattibe nduikeu zie 17 sumai ge pebam location kecham cham state medai Bihar, Nagaland, Haryana zaine Jammu and Kashmir ge tew lei ze sa lei. Zai Indiaram state pebam kecham cham state medai ge NIAme ne kepeube ta tewbe za gimi hereimro kecham chambe pesi hingde makbe gene zom ze nim ra hangge peu lei ze kacheu de lei. Zai chigene NIAme ne rifle 315 benai 11 live round zaine gimi chewbung pero kechum du nimpat lei ze acheu, zaine kecharangkâng, zaine gari ramme du nimpat de lei ze kacheu lei. Zai chige kecharangkâng nimpatbe ze lak 13 ze chang 94 ra gum ze nimpat lei ze acheu de lei. Zai device kecham chambe mobile phone, pen drive, memory card aigumbe documents ramme du nimpat lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur ge kereime security forces sipaime ramme ne hênamkiangna sipaime kambaibe bam camp kena gua lei ze kacheu de lei. Chirunne mak ze Imphal East, Imphal West zaine Kakching District ge tettibe nchat kak 48 lungge peu ze operation tewbe gene mina hang 14 hênamkiangname je du nim lei ze du kacheu lei. Zaine Nagaland ge du chuna ting ga ziemmena ngga dibe nsa ramme seu ngki sang lei under Chümoukedima District, Singrijan kacheube bam ge mpuimi napoine mina hangna tat kai dibe bam chi ta di ze la lei ze kacheu de lei. Penai tat kai di bam chi ta dibe ze tattibe nduikeu zie 7 mai ge lei ze kacheu lei. Pe kibaume ne FIR ze du Women Police Station ge kai gai ndi kau lei ze acheu lei. Zai chige tat kai dibe bam chi ta dime ze local Naga mâ mak kagene non-local kau lu lei. Penai zi zene mina hangkat zi Binita Karmakar petingkum 14 kau lei ze acheu, hangkat zi Rima Kujur petingkum 16 kau lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gene besuitewme centreme ne North East State ge state kechum Manipur, Nagaland zaine Mizoram ge Protected Area Regime, PAR kai gai dai nde lei ze kacheu de lei. Zai chuna kehame ki foreignersme ramme aipau North East State ge state kechum ge tebeitew wang ra hang special permission nang gu lei ze kacheu de lei. Zaine Gaza Civil Defense Agencyme ne sa ze Israelme ne Gaza ge Palestinianme penui ki ngga ze bam kanduibe bam ge airstrike tewbe gene Palestiniansme mina hang 12me chai dai di lei ze kacheu de lei. Zaine ka Gaza ge Palestiniansme chai chang dibe ze 45,000 ze hang 59 riagumme chai chang de lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruage civilians anui gum kau ramme ne chai kang kie lei ze kacheu lei. Zaine Assam Tinsukia District ge tettibe summai tingmui ge car dumper truck sau ze bambe ge gi gai lu ze accident tewbe gene pe bam gene mina hangchumme lui passengerme chai di lei ze kacheu de lei. Zaine Afghanistan kedei Central Afghanistan kacheube bam ge mi taudui pungbe gari benai truck highway ge gi hedau ze accident tewbe gene, zaine gari kedibe passengersme je pungbe bus kena accident tewbe gene hang 52me chai di lei ze acheu zai hang 68me kazam lei ze officialsme ne nzenai bamai ge sa lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum. Ring te lau, ring te.